Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy. Batang berita. Barang ke dijaga rega nyengkau manuk enggau telu agi chukup dikena napi peminta mensia mayuh. Menteri Dagang Dalam Negeri enggau Pekara Bebeli Barang Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah ketegal nya nadai isu suntuk pemakai nya di Sarawak. Jadi di Sarawak ini memang mereka yang menjalankan apa perniagaan ternakan ayam, baik juga ayam ataupun pengeluaran telur, berita baik adalah setakat ini memang tidak ada gangguan kepada pembekalan untuk pasaran. Iya bejaku munyi nya maya dirandau media udah ke ngulu randau begulai enggau Opis Veterinar Negeri Sarawak DVS enggau Sarawak Livestock Breeders Association SLBA di Kuching kemari. Nambah ke jaku iya, Datuk Seri Alexander madah sida ti ngemeranka pengawa industri nengah SLBA bela dipinta enda ngurangka penyampau manuk enggau telu kelimpah ditangkan ngenataika isu ke ditapi ngagai Opis Menteri iya enggau lengkas. Maya nya mega, iya ngelalau mensia mayuh ngambika enda beguai tauka kelalu mayuh bebelika barang ari selama. Sebab itu saya menggunakan peluang ini untuk merayu kepada mereka di luar sana, seluruh rakyat, janganlah buat panic buying ataupun membeli berlebihan kerana takut tidak ada bekalan. Ini tidak berlaku. Tapi kalau kita tidak kawal, semua berebut-rebut membeli yang dikatakan panic buying, sudah tentunya akan menimbulkan masalah di mana-mana tempat di mana pembelian itu secara panik. Jadi saya menggunakan peluang inilah untuk merayu kepada semua di luar sana, belilah setakat kegunaan itu saja dan jangan risau kerana kita tidak akan bermasalah dengan ketidakcukupan. Berita nangkan ketu. Pengawak ngatur pekit e-sport nya dijalai ke Engkeman dikena mai sereta nyidik pengelandik baru raban nembiak bak mainnya. Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Aidel Lariwoo madah pengawaknya mega patut bendar disungkak gagi ketegal mayuh ngembuan peragam endak manah madah ke mainnya nadai mai pemaya. Bejaku maya berjadi ke pengerami nutup programnya di Dewan Masjid Datuk Patinggi Haji Abdul Rahman Yaakob. Ia kemega Kaban Kunsil Negeri Sadong Jaya madah, e-sport taunya di batang kerja ke udah ditemu oleh mai penatai besai ari perkara belanja. Pekit e-sport diatur Kelab Main Elektronik Batang Sadong agar kerjasama Palan Servis Batang Sadongnya mujur mata penatai 32 tim PUBG Mobile, 32 tim Mobile Legend enggau 32 penyerta PES 21. Nambah jaku ia Adel Mada udah bak Dun Sadong Jaya Renggat Nangkan Kenyak dekat diatur di Dun Gedong enggau Dun Simunjan bulan Mac enggau Jun tu. Berita di Bintulu. Projek ngaga UPS Perintah Baru Bintulu dia tu udah digagak nakak 26.2% lalu dipelabak ketemu bulan Julai tahun Siti agi. Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal, Pemansang Infrastruktur Aidel Lariwoo madah ia dipadah ke projeknya napi penanggul laun ketegal atur mindah betagang PKP kelimpah berpenanggul bak kereban nyaga. Maya ngabas taba projek kena hari 3 tu tadi, ko ia, ketegal penanggulnya projek dekat laun tembu hari langgur ke udah ditetap ke seberau tu lalu ia minta kontraktor berarti ke perkaranya. Nangkan kenya, ia megak bisi ngabas taba projek ngagak jematan Jepak. Ia madah nakak ke dia tu projeknya udah digagak nakak 35% lalu belak napi penanggul laun. Tajak pihak kok ia kontraktor projek udah mujur mutar ke penanggul kenyadi lalu projek mengkang dipejalai ke. Agi nampung batang berita. Perusa angus kenuntung sepintu bilik di Kampung Surabaya Ulu di Kuching. Mata penyiru Menteri Muda Bapis Kepala Menteri Utility enggau Telecommunication Utility Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi. Ia kemegak Kaban Kunsil Negeri Pantai Damai bisi datai nganjung pemberi ngagai sidak ke ditinggang penusahnya Kilah Ensana. Penusah rumah angusnya nyadi bak Seman Ibrahim Sebilia kena hari 2 tu tadi urung pukul 1.15 lemai. Tajak pihak nadai penusah bakal diriput ke nyadi udah upis bomba enggau penyah penusah mujur ngerara api. Ba berita nangkan ke tu, pengawa nyaga pengelikun diri ba sungai tauka tasik lebih agi maya ba tebing tasik patut diterang ngagai mensia mayuh. Kaban Kunsil Negeri Tanjung Batu Johnny Pang Leong Ming madah pekara nya beguna bendar ngagai mensia mayuh ngambika sida semampai ingat lalu nemu nama pengawa ke patut digaga nyema bisi penusah nyadi. Ketegal nya, iya muji program pengelikun ba ai di tebing tasik Tanjung Batu ke diatur Opis Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia JPBM Bintulu. Pantai is the one for the public. But the other thing is, when public, we need have a public knowledge. Public knowledge that when you go down to the sea, anything will happen. Huh? So like tadi Dato sebut, we want to see you before thing happen. You see? So this is crucial. So it's a very great day for Bomba today. Take the initiative to do it first in Tanjung Batu Pantai. Huh? So this is alert to all the public. We have to support the Bomba to do any activities. This is to save the life of the people. Iya bejaku munyi nya maya bejadika program nya diatur berebak enggau program Kelab Nembiak Mit 3K ba Pantai Tanjung Batu Bintulu kena hari 2 tu tadi. Nambah ke jaku iya, Johnny mega madah program maya nya bela bekunsika penemu bekaul enggau penusah angus. Dulu hari nya, Direktor Opis Bomba enggau Penyah Penusah Negeri Sarawak, Datu Khirudin Drahman madah program ke diatur sida nya dikena meri penemu ngagai mensia mayuh. Lebih agi pekara ke patut digaga sida maya penusah nyadi sebedau opis bekaul datai ngesah. 5 minit pertama kes-kes kemalangan kejadian adalah orang awam. Dan sekiranya mereka bijak dan tahu bertindak dengan bijaklah, mana mereka boleh menyelamatkan diri mereka, boleh menyelamatkan orang sekeliling mereka, keluarga mereka ataupun jiran. Dan ini program-program ini kita cuma nerapkan supaya kesedaran di kalangan masyarakat. Sebab dalam contohnya MKA tadi, Majlis Keselamatan Aktiviti di Air, kita nak menyedarkan masyarakat bahawa dalam kita bersukaria di pantai ni, dia ada hidden dangerous, hidden danger kata. Apa bahaya yang tersembunyi yang perlu mereka ketahui supaya langkah-langkah pencegahan, langkah-langkah kesedaran di kalangan mereka dapat mengurangkan impak lah. Dan sekiranya mereka terperangkap, macam mana boleh mereka menyelamatkan diri mereka dan menyelamatkan orang lain. Dan dalam program ini memang kita cuba nak membawa, melibat uruskan dan juga mewujudkan satu apa suasana creating a champion among the community. Bukan jabatan bomba, sebab bila bomba Ba berita ninting hari COVID-19, Sarawak kemari ngerikut 416 kes positif baru lalu nambah ke semua penyampau kesnya manggai ngagai 257,952 kes. Komiti Penyaga Penusah Negeri JPBN Sarawak dengan penerang media madah hari penyampau kes barunya 213 kes bak kategori 1, 194 kes kategori 2, 3 kes kategori 3, 5 kes kategori 4 engkau siti kes bak kategori 5. Kes barunya diripot kenyadi bak 24 pilihan menua bakal diayan ketuk. Bak penerang media kesebaka belak madah ke siti kluster baru ditemu nyadi ianya kluster Lorong Sil Kandis, Kuching ti diripot ke bak sebuah sekolah genturung pendiau dia. Dekat tu dulu di Singgal Hari bergulai dengan aku Gabriel Romi. Berita ke silik lagi tau dipedat dengan semua laman media UKAS yang kau berpetul ukas.sarawak.gov.my engkau ke channel di YouTube.